a chroeso I Parti blwyddyn newydd M.I.C. Yn y fideo yma, mae yna gemau, mae yna crefft cŵl, mae yna hanes o'r Beibl, ac hefyd mae gennau syniad hwyl iawn I chi trio adre. Ond I cychwyn, mae gennau sialens I chi trio. Yr sialens ydy trio dod o hyd i'r gwahaniaethau rhwng dau llun. Felly be fydd yn digwydd ydy bydd yna dau llun yn dod I fyny ar y sgrin. A mae rhaid I chi dod o hyd I 10 gwahaniaeth rhwng y dau llun. Felly falle bydd yna rhywbeth yn un llun sydd yn lliw gwahanol yn y llun arall. Neu efallai bydd yna rhywbeth mewn un llun sydd ddim yn y llun arall o gwbl. Felly byddai'n rhoi 1 munud I chi trio dod o hyd I 10 gwahaniaeth rhwng y dau llun. Mae rhaid I chi bod yn ofalus a cadw eich lygaid allan I gweld y gwahaniaethau. Ydych chi'n barod? Wel, mae eich munud yn cychwyn rwan. Deg, naw, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop! Iawn, OK. Wel, welwn ni faint o'r gwahaniaethau rydych chi wedi cael yn cywir. Dyma llun o'r atebion. Cyfrwch I fyny faint ti wedi cael ac rhowch marc I dy hun allan o 10. Mae yna 10 ateb gwahanol. Wel, heddiw, rydw I eisiau edrych heibio yr Nadolig at y blwyddyn newydd. Ac I helpu ni edrych at y blwyddyn newydd, rydw I eisiau edrych I fewn i'r Beibl mewn llyfr o'r enw Jeremiah. Yn y llyfr Jeremiah, mae yna dyn o'r enw, surprise, surprise, Jeremiah. Ac mae Jeremiah yn proffwyd sydd yn golygu bod Jeremiah yn dweud i'r pobl beth mae Duw yn dweud neu beth mae Duw eisio. Yn yr llyfr mae rhywbeth trist iawn yn digwydd. Mae'r ddinas Jerusalem wedi cael ei ymosod arni. Ac yn Jerusalem mae yna teml pwysig iawn lle roedd pobl yn credu bod Duw yn aros ac yn byw ar y byd. Nawr mae'r ddinas Jerusalem yn cwmpo ac mae fyddin o Babylon yn dod I fewn a mae'r rhan fwyaf o'r pobl Jerusalem yn rhedeg i'r ffwrdd ac i'r rhai sydd wedi aros does na ddim lot o gobaith o gwbl. Ond dydy hynna ddim diwedd y stori ac ar ôl y crefft bydd ni'n edrych I fewn I beth sydd yn digwydd nesaf.
nawr, dydy pethau ddim yn edrych yn dda I pobl Jerusalem. Mae rhan fwyaf ohonyn nhw wedi rhedeg I ffwrdd, ac I rai sydd wedi aros, does yna ddim lot o gobaith. Ond mae Duw yn siarad I Jeremiah, ac mae'n dweud I Jeremiah I rhannu yr neges yma. Dyma be dwedodd Duw I Jeremiah. Pan fydd Babylon wedi rheoli am 70 mlynedd, byddai i'n cymryd sylw ohonych chi eto. Dyna pryd byddai i'n gwneud y pethau dwi wedi eu hafo, a dod â chi yn ôl yma i'ch gwlad eich hunain. Fi sy'n gwybod beth dwi wedi cynllunio ar gyfer chi. Meddai'r arglwydd. Dwi'n bwriadu eich bendithio chi, dim gwneud niwed I chi. Dwi am rhoi dyfodol llawn gobaith I chi. Byddwch yn galw arna I ac yn gweddio, ac byddai i'n gwrando. Os byddwch chi'n chwilio amdana I o ddifri a'ch holl galon, byddwch chi yn ffeindio I. Byddai i'n gadael I chi ddod o hyd I mi, meddai'r arglwydd. Byddai i'n rhoi'r cwbl neitho chi ei golli yn ôl I chi. Wel, dyna addewid anhygoel. Ar ôl i'r pobl yna colli popeth, colli tai nhw, colli ffrindiau nhw oherwydd bod nhw wedi rhedeg I ffwrdd, colli ddinas nhw, colli teml Duw yn Jerusalem oherwydd mae pobl o Babylon wedi dod I fewn a'i ymosod arni. Mae Duw yn gaddo rhoi popeth yn ôl ac I ail adeiladu Jerusalem. Ond beth sydd yn mwy pwysig ydy bod Duw yn rhoi gobaith i'r pobl. Mae Duw yn gaddo gwrando ar weddiau y pobl ac hefyd yn gaddo bod yna pryd bynnag mae'r bobl yn galw ei enw. Mae Duw yn gaddo'r un peth I ni heddiw. Mae Duw wedi gaddo bod yna I ni pan rydyn ni'n galw arno. Pob tro rydyn ni'n gweddio, mae Duw yna yn gwrando. Mae'r blwyddyn diwethaf wedi bod yn blwyddyn anodd I pawb. Mae wedi bod yn blwyddyn dryslyd iawn. Ond, fel Jerusalem yn yr hanes, mae yna gobaith I ni. Mae Duw yn caru ni. Ac mae Duw eisio helpu ni trwy yr amseru anodd. Mae Duw yn gwrando arno ni pob tro rydyn ni'n gweddio. Felly cofiwch I siarad gyda Duw. Cofiwch dweud I Duw sut rydych chi'n teimlo. Mae blwyddyn nesaf hefo pethau anhygoel I ni gyd. Efallai amseru anodd dipyn bach fel blwyddyn yma, ond mae Duw yna I helpu ni. I gorffen, rydw I eisio I ni I gyd I gweddio, I siarad gyda Duw ac I dweud I Duw sut rydyn ni yn teimlo. I gofyn Duw am ei help dros yr blwyddyn nesaf ac I diolch I Dduw am yr holl pethau anhygoel mae o hefo ar ein cyfer yn yr blwyddyn nesaf. Duw, diolch bod ti'n caru ni. Diolch bod ti'n caru ni gymaint rydych chi eisiau helpu ni trwy'r adeg. A diolch am y gobaith ti'n rhoi I ni. Duw, mae'r blwyddyn diwetha wedi bod yn blwyddyn anodd ac weithiau yn eitha ofnus. A Duw, dwi'n gweddio bydd chi gyda ni, a bydd ti gyda ni trwy'r gwyliadolig ac hefyd trwy y blwyddyn nesaf. Duw, diolch am y pethau anhygoel ti hefo ar ein cyfer ni I gyd dros y blwyddyn nesaf. A Duw, dwi'n gweddio bydd ti'n helpu ni a bydd ti'n rhoi gobaith I ni trwy'r blwyddyn. Diolch Duw am y blwyddyn nesaf. Amen. Iawn, I gorffen, mae gen I surprise bach I chi, a mae'n rhywbeth rydych chi gyd gallu trio adre.